Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kembali kita menyambung kisah para datu terkenal di Kalimantan Selatan, yang mana pada video kita sebelumnya membicarakan tentang Datu Ahmad Balimau Kandangan. Kali ini kita tidak jauh beda, yaitu membicarakan tentang Datu Taniran Kandangan, yang mana beliau ini satu keturunan teman-temannya. Semoga ada kebaikan daripada menceritakan riwayat kehidupan para wali-wali Allah ini. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, almarhum yang dikuburkan di Kubah Taniran Kandangan ini bernama Haji Muhammad Thaib. Jadi ini nama asli beliau, yang bergelar Haji Sa'duddin bin Haji Muhammad As'ad bin Fu'an Syarifah binti Allamah Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau dilahirkan di kampung Dalam Pagar. Dalam Pagar itu bukan di dalam pagar, tapi memang nama kampungnya Dalam Pagar, yaitu di Martapura di tahun 1194 Hijriah yang bertepatan dengan 1774 Masehi. Beliau sempat hidup dan bertemu dengan Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari, sebab pada tahun 1227 Hijriah ketika Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari wafat, beliau berusia 33 tahun waktu itu. Namun beliau tidak berada di tanah air ketika Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari wafat. Baru setelah 2 tahun mangkatnya Syekh yang mulia tersebut, beliau kembali ke tanah air. Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Thaib adalah seorang pejuang dan muballigh. Muballigh itu penyampai agama Islam yang telah menunaikan tugas dakwahnya sesuai dengan tuntunan zamannya pada abad ke-13 Hijriah atau ke-19 Masehi di kawasan hulu sungai yang sekarang disebut Banu Walima. Beliau merupakan anak kelima dari 12 orang bersaudara dari keturunan Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Haji Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sudah saya ceritakan pada episode tentang Datu Ahmad Balimau, tentang silsilah keturunan beliau. Jadi kita langsung saja masuk kepada pembicaraan selanjutnya. Jadi kalau mau melihat silsilah keturunan atau siapa saja saudara-saudara beliau yang 12 orang itu, bisa dilihat di video saya sebelumnya. Baiklah teman-teman sekalian yang dimuliakan oleh Allah, sejak kecil beliau telah mendapat pendidikan langsung dari ayah beliau sendiri, yaitu Al-Alimul Allamah Haji Muhammad As'ad, yang pada ketika itu menjabat sebagai mufti kerajaan Banjar. Beliau juga selalu berkhidmat dan melayani kepada kakak beliau Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan, dimanapun dan kemanapun Mufti Haji Muhammad Arsyad berada. Baiklah teman-teman, kita sambung di tempat yang lain karena kurang memungkinkan kita menyambung di tempat yang tadi. Kita sambung ceritanya teman-teman ya. Setelah tampak pertumbuhan bakat dan kecerdasan terutama dalam bidang pemahaman agama, maka oleh orang tua beliau di usia 25 tahun diberangkatkanlah beliau ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah untuk melaksanakan ibadah haji serta memperdalam ilmu pengetahuan agama dengan belajar kepada guru-guru besar atau para ulama yang besar di Mekah pada masa itu. Di usia 35 tahun, yaitu setelah bermukim dan menuntut ilmu di tanah suci Mekah Al-Mukarramah selama 10 tahun, beliau kembali ke tanah air dengan membawa ilmu pengetahuan yang syarat dan luas, serta gelar beliau adalah Al-Alimul Allamah. Sekembalinya dari berhaji dan menuntut ilmu di tanah suci, beliau tidak langsung berdakwah, namun beliau langsung berkhadam kepada orang tua beliau, yaitu Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad As'ad, dan juga selalu mengikuti saudara-saudara beliau yang berdakwah ke berbagai daerah. Berkhadam itu maksudnya mendampingi ya, melayani, menjadi pelayan gitu nah bagi ulama. Tapi kali ini yang menjadi ulamanya adalah justru orang tua beliau dan saudara-saudara beliau yang lain. Jadi setelah pulang dari Mekah, beliau tidak langsung berdakwah, tetapi mengikut kepada beliau-beliau yang berdakwah. 2
tahun sekembalinya beliau dari berhaji dan menuntut ilmu di tanah suci, pada tahun 1812 Masehi beliau berhijrah dari dalam pagar Martapura ke kampung Taniran di Kandangan atau di hulu Sungai Selatan. Beliau berhijrah dan menetap di kampung Taniran untuk menjadikan kampung tersebut tempat untuk mengajar dan sebagai pusat atau basis penyiaran agama Islam untuk daerah hulu sungai atau Banua Lima. Adapun penyebab kedatangan dan berhijrahnya beliau ke kampung Taniran adalah karena kedatangan tokoh masyarakat kampung Taniran pada masa kepada Al-Alamah Mufti Haji Muhammad As'ad yang bermohon kepada orang tua beliau agar dapat berkenan mengirim seorang guru agama ke kampung Taniran. Jadi ini memang permintaan orang kampung gitu, untuk mengajarkan ilmu agama di kampung tersebut, yaitu tidak lain untuk memberikan pendidikan agama dan memantapkan keyakinan agama Islam serta pengamalannya, dan bermohon agar guru agama tersebut bersedia untuk tinggal menetap di kampung Taniran. Nah, jadi itu sebabnya beliau berdiam di Taniran. Demi mengetahui hal yang demikian, maka al-alim al-alamah Haji Muhammad As'ad selaku seorang ulama yang berkewajiban menyampaikan dakwah, ya karena memang punya ilmu maka wajib menyampaikan. Selaku mufti kerajaan Banjar merasa bertanggung jawab atas pendidikan agama di wilayah kekuasaan kerajaan Banjar, maka dengan senang hati dan dengan penuh keikhlasan beliau menunjuk dan mengutus anak beliau sendiri yang baru saja pulang dari berhaji dan menuntut ilmu di tanah suci, yaitu Haji Muhammad Thaib atau Datu Taniran tadi, karena dianggap mampu dan sanggup untuk melaksanakan tugas mulia tersebut. Di masa itu kampung Taniran dipimpin oleh seorang lurah yang bernama Abah Saleh. Abah Saleh dan seluruh masyarakat kampung Taniran sangat gembira demi mengetahui kesediaan Tuan Mufti untuk mengutus seorang guru agama guna memimpin masyarakat kampung Taniran dalam masalah keagamaan. Lebih-lebih lagi mereka sangat bersyukur karena akan memperoleh seorang guru agama dari keturunan Tuan Mufti sendiri yang akan membawa mereka untuk meningkatkan keyakinan beragama dan meningkatkan amaliyah. Segera setelah kabar gembira itu diterima, masyarakat kampung Taniran segera mengatur penjemputan beliau ke dalam pagar. Dalam pagar tadi ya nama tempat di Martapura. Penjemputan beliau dilakukan dengan melalui perjalanan sungai negara yaitu Daha dengan menggunakan perahu yang khusus didatangkan dari kampung Taniran, yaitu perahu Bagiwas, lengkap dengan awak serta jurumudi kapal yang bernama Susalum. Untuk menyatakan rasa syukurnya, masyarakat kampung Taniran menghibahkan tanah perkebunan kelapa kepada beliau, dan tanah tersebut beliau pergunakan untuk komplek pengajian dan perumahan. Di tanah inilah sekarang berdiri Masjid Jami' As-Sa'adah Taniran Kubah, Kandangan yang didirikan pada tahun 1923 Masehi dan rumah tempat tinggal beberapa keturunan beliau. Seperti diketahui, setelah kembali ke tanah air, beliau terus berkhidmat kepada orang tua dan kakak beliau dan ikut serta mendampingi dalam berdakwah selama 2 tahun ke berbagai daerah. Karena pengalaman itulah pemerintah Belanda menawarkan kepada beliau jabatan mufti yang kosong setelah ditinggal wafat kakak beliau, Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan. Namun beliau menolak untuk menjadi pejabat pemerintah dan lebih memilih kedudukan non formal sebagai tokoh masyarakat saja. Suatu pilihan yang sangat berani dan tepat di saat mana pemerintah Belanda dengan gigihnya tengah memperkuat kedudukannya di berbagai daerah di Kalimantan Selatan. Beliau adalah salah seorang keturunan Datuk Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang berkiprah sebagai generasi penerus datuknya. Berjuang tanpa pamrih dalam membimbing masyarakat kampung Taniran, dan beliau merupakan orang pertama yang mengembangkan dakwah secara luas dan teratur di daerah hulu sungai pada masa itu. Dan di kampung Taniran inilah awal bermula tempat pendidikan agama atau pusatnya dakwah beliau, di mana setiap hari beliau didatangi para penuntut ilmu untuk belajar kepada beliau. Selain penduduk kampung Taniran, juga berdatangan para penuntut ilmu dari berbagai daerah seperti Kandangan, Rantau, Barabai, Nagara, Amuntai, dan dari berbagai daerah lainnya.
Untuk para pelajar dari luar kampung Tangerang disediakan asrama dan makanan yang teratur, disambut ya. Memang ciri-ciri wali itu adalah menghormati kepada para penuntut ilmu, mereka menyayangi ya, bahkan memfasilitasi kepada para penuntut ilmu gitu. Adapun murid-murid beliau yang terkenal antara lain yaitu Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Thohir atau Datu Daha, makam keramat Kubah Dingin, Negara Kandangan. Al-Mukarram Haji Muhammad Thohir mempunyai 2 orang murid yang masyhur juga, yaitu Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdurrahman Syarif, makam keramat Bagandi, Negara Hulu Sungai Selatan, dan juga Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Sarasi di Nagara. Yang kedua, murid Datuk Tangerang yang terkenal yaitu Al-Mukarram Haji Ahmad Nawawi, datuk dari Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Aini, Guru Ayan, Pematang Karangan Rantau, Kabupaten Tapin. Yang ketiga, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Yusuf Bamban, Kandangan. Kemudian Al-Mukarram Haji Abdul Qadir, samping Kubah Keramat Tangerang ini. Kemudian Al-Mukarram Haji Muhammad Said, makam Kubah Wasah Hilir, Kecamatan Simpur, Kandangan. Keenam, Al-Mukarram Haji Abdul Ghani, makam Kubah Tangerang. Maksudnya sama di sekitar Kubah Datu Tangerang tadi. Dari hasil usaha dakwah beliau ini lahirlah dari keturunan sesudah beliau beberapa ulama yang terkenal, yaitu Haji Abdullah Siddiq bin Haji Muhammad Said bin Haji Sa'duddin. Yang kedua, Haji Ghazali bin Haji Muhammad Said bin Haji Sa'duddin. Yang ketiga, Haji Muhammad Hanafiyah bin Haji Abdul Ghani bin Haji Sa'duddin. Yang keempat, Haji Attaillah bin Haji Abdul Qadir bin Haji Sa'duddin. Beliau membaktikan seluruh hidupnya untuk pengembangan penyiaran syiar agama Allah di hulu sungai. Hal ini dilakukan beliau dengan sungguh hati, cermat, tidak mengenal pamrih. Alhasil, sangatlah banyak anak didik asuhan beliau yang mewarisi ilmu dan akhlak serta menjadi ulama yang masyhur, yang terkenal. Beliau dikenal sebagai orang yang tawadhu', rendah hati, wara', menjaga diri dari yang syubhat, qanaah, ridha dengan apa yang ada, iffah, memelihara agama, sakhi, pemurah, lemah lembut, kasih sayang, dan syaja'ah, pemberani dalam menegakkan yang hak dan memberantas segala kebatilan dan kemungkaran. Beliau juga dikenal sebagai ulama yang memberikan pelajaran tidak hanya ilmunya saja, tapi juga beliau mempraktekkan pelajaran yang beliau sampaikan, dakwah bil hal, dengan contoh. Bukan hanya mendakwahkan tapi mencontohkan dengan perbuatan. Sehingga bagi murid yang tanggap dan berada dekat beliau secara tidak langsung dapat mengambil dan memetik ilmu yang baik dari mulut beliau maupun dari akhlak beliau sehari-hari. Dalam ketelitian beliau menjaga diri dan memelihara dari hal-hal yang mengganggu dan merusak sifat-sifat yang terpuji, akhlak mahmudah. Beliau setiap kali mandi tidak pernah membuka pakaian yang beliau kenakan. Hal itu karena menjaga agar badan beliau, terutama aurat, anggota badan yang haram terbuka yang terlihat yang bukan muhrim, jangan sampai terlihat. Karena itu setiap kali beliau mandi, beliau selalu menggunakan pakaian atau baju. Nah, ini bisa kita contoh teman-temannya. Dalam hal lain, sudah menjadi kebiasaan beliau bila akan melaksanakan selamatan, haulan, atau jamuan makan bersama, maka setiap kali beliau membeli bahan untuk lauk makanannya, misalnya membeli ayam atau kambing, beliau tidak langsung menyembelihnya, namun beliau pelihara dahulu untuk beberapa lama, dan beliau sendiri yang memberi makan binatang tersebut dengan tangan beliau sendiri, sehingga binatang yang akan dijadikan lauk makanan itu dijamin tidak memakan makanan atau tumbuhan milik orang lain. Maksudnya sangat-sangat dipelihara ya, dari makanan yang bakal menjadi makanan gitu. Ayam tadi memang memakan makanan yang baik-baik juga, karena nanti bakal kita makan dan menjadi darah daging tubuh kita. Selain itu, beliau juga tidak pernah mau membeli binatang ternak di pasar, tetapi beliau langsung membelinya di kampung-kampung. Beliau juga merupakan ulama yang senang dan gemar melakukan uzlah, mengasingkan diri, dan khalwat dalam artian beribadah, sehingga seseorang ingin bertemu beliau hanya dapat dilakukan ketika beliau tengah mengajar atau sholat berjamaah di masjid.
Hal itu terlebih-lebih lagi beliau lakukan setelah kakak beliau Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan berpulang ke rahmatullah pada hari Sabtu 23 Rabiul Awal tahun 1275 Hijriah di Pagatan. Dan setelah kakak beliau Mufti Haji Muhammad Arsyad Pagatan berpulang ke rahmatullah, beliau hampir tak pernah lagi pergi ke Martapura, tempat di mana mereka sering berkumpul. Baiklah teman-teman sekalian, perjuangan beliau yang dilandasi keikhlasan niat ternyata mendapat simpati dari masyarakat luas. Maka banyaklah orang yang berdatangan untuk menziarahi beliau untuk belajar, minta petunjuk dan nasihat. Dan sudah barang tentu para peziarah itu datang dengan membawa oleh-oleh, hadiah dan pemberian. Namun semua hadiah yang disampaikan kepada beliau tidak dipergunakan untuk kepentingan pribadi maupun untuk keluarga, tetapi dipergunakan untuk kepentingan dakwah dalam Islam. Dakwah Islam ya, untuk membantu orang yang memerlukan. Kalau sekarang orang sering mengatakan dakwah bil hal, ilmu yang langsung dipraktekkan, maka sebenarnya hal itu telah dipraktekkan dan dilaksanakan lebih dari seabad yang lalu oleh ulama besar ini yang kesederhanaannya berbaur dengan masyarakat dan anak didiknya bersama-sama dalam melaksanakan ajaran agama Islam, ajaran agama Rasulullah SAW tentang harta, kesopanan, akhlak karimah dan kedermawanan. Beliau yang mulia memiliki dua orang istri, yang pertama Puan Halimah, yang kedua Puan Angka. Dari istri yang bernama Puan Halimah bergelar di Yang Gunung Kandangan mempunyai 6 anak, yaitu Aisyah binti Haji Sa'aduddin, Muhammad Nasir bin Haji Sa'aduddin, Haji Abdul Ghani bin Haji Sa'aduddin, yang keempat Haji Abdul Jalil bin Haji Sa'aduddin, yang kelima Haji Abdul Qadir bin Haji Sa'aduddin, yang keenam Haji Muhammad Said bin Haji Sa'aduddin. Dan istri yang bernama Puan Angka dari Amuntai mempunyai 5 orang anak, yaitu Haji Muhammad Tahir bin Haji Sa'aduddin, Zainab binti Haji Sa'aduddin, Kamaliyah binti Haji Sa'aduddin, Haji Abdul Rashid bin Haji Sa'aduddin, Hasanah binti Haji Sa'aduddin. Lebih kurang 45 tahun guru besar ini mencurahkan dharma baktinya terhadap agama serta bangsa, dan setelah berhasil mencetak ulama tersebar di hulu sungai maka pada tanggal 5 Safar 1278 Hijriah atau sekitar 1858 Masehi beliau pulang ke rahmatullah dalam usia lebih dari 1000 bulan atau 84 tahun umur beliau. 3 hari menjelang kewafatan, beliau mencuci kain kafan. Maksudnya sebelum beliau meninggal 3 hari, beliau sudah mencuci kain kafan. Salah seorang sahabat beliau yang bernama Ninggal mengatakan bahwa Tuan akan pulang. Menurut penuturan orang-orang tua di kampung Taniran, pada waktu jenazah almarhum disolatkan, banyak sekali orang yang turut melaksanakannya, dan diantaranya ada terlihat 3 orang yang cukup menarik perhatian. Tetapi tidak seorang pun mengetahui dari mana mereka datang dan bagaimana cara mereka pergi setelah selesai sholat dan pemakaman jenazah tersebut. Ya, yang namanya di kampung itu kan pasti kenal. Oh, ini orang kampung sebelah. Oh, ini orang pasti kenal. Tetapi ini ada orang yang tidak dikenali ketika menyolatkan beliau, 3 orang, dan cukup menarik perhatian masyarakat waktu itu. Dan setelah selesai sholat, entah hilang kemana orang itu. Setelah pemakaman berdatanganlah segala macam jenis burung, dan selama 3 hari berturut-turut mengerumuni dahan dan ranting pepohonan di sekitar kubur almarhum, seakan-akan turut memberikan takziah dan menziarahi makam seorang mujahid dakwah yang telah selesai menunaikan tugasnya, seraya mengucapkan selamat sejahtera atas seorang hamba yang baik sejak ia dilahirkan hingga ia wafat dan ketika nanti ia dibangkitkan kembali. Masya Allah, ini bukti orang ini benar-benar soleh dan mengemban tugas yang luar biasa, yaitu menyampaikan agama Islam kepada masyarakat baik secara lisan dan praktek. Luar biasa. Mudah-mudahan kita yang hidup di masa ini bisa kembali mengenang jasa-jasa orang terdahulu agar kita bisa memetik hikmahnya dan juga bisa menerapkannya dalam kehidupan kita. Tiada lain tujuannya untuk memperoleh keselamatan hidup di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.